ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anain, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Pagbakli, asin pagbagong buhay, asin maging ilaw mang kita, ning kabanalan, asin katanosan sa bilog na kinaban. Isabay nato sa banal na misa ninyo ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of Santo Niño, ni Rosie B. Azucardo and Cantara family, Jose Penillos and family, for the whole year of 2021, dulot ni Glo Nocedo. Pasasalamat ni Dadet Yanson and family. Special intention for healing and fast recovery of Aliza Mia. Dulot ni Charmaine Gonzalez. Para pasasalamat man kan Almeida family. Pasasalamat ni Arthur Baliran and family. Pasasalamat ni Aringo family. Dulot ni Carmen Aringo. Para man sa special intention ni Rolly and MJ. Para man sa kalag kan nga minasunod. Para sa kalag ni Zenaida, asin Daniel. Dulot ni Ami Moscoso. Para sa kalag ni Nina, kan Gregorio Nocido. Para man sa kalag ni Pedro and Petra, Hermenio and Esperanza. Dulot kan Quintanilla family. Para man sa kalag ni Salome and Teodolfo, Mildred and Rodolfo, Jose and Consolacion, Pedro and Edita, Rogelio. Dulot ng Arteta Avila family. Para man sa kalag ni Divina. Dulot ni Lenore Miguel. Para man sa kalag ni Froilan. Ni Rosie D. Azucardo as in Cantara family. Para man sa kalag ni Roy Randolph. Dulot ni Babili Palangka and family. Yumeriano, Panakende family. Verna, Dulot ng Villesa family. Siriaco Jr. and para sa Gabos na kalag, dulot ni Daphne Garcia and family. Para man sa kalag ni Charlie, Maine Joseph, Pan Carlo Magno and Diaz and family. Para man sa Gabos na kalag ni Glon Ocedo, asin sa kalag ni Romel and sa Gabos na kalag, dulot ni Esteves family. Banwaan ng Diyos ang satong banal na selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jonathan L. Calleja, matindugtuan Gabos, asin sarabay niya itong awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka di Espiritu Santo. An grasya na Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos, an pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuuntan sa tong mga kasalan, tangani maghani ko kitang magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Ang Diyos na mudag pinahayag para sa tuya, lugudanay na mag-ero sa tuyang puso asin buhay, nga ninadani na mabago ang mga buhay ta, kan sa iyang pagkamuot asin karahayan. Gabus kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kagurangnan maera ka, kagurangnan maera ka, Kristo maera ka, Kristo maera ka. Kagurangnan maera ka, kagurangnan maera ka. Kaburuwayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katolinongan sa mga tao marahayan buot inomamika linorok yaumika sinasamba mika pinapamuraway mika pinapasalamatan mika hulikan dakula mong kamurawayan kagurangnan na Diyos hadeng langit nun Diyos amang makakamhan kagurangnan aking bugtong Jesucristo kagurangnan na Diyos Cordero kan Diyos aki ka naman ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kairaki kami ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban ako an sa mong pakimahera ikaw na nagtutukaw sa tukad Ama kairaki kami ay kasanaan banal ikasanaan kagurangnan ikasanaan urog kahalang ko Heso Kristo kay Pag Espiritu Santo sa kamuraway kan Diyos
mamibi kita. O Diyos, nagpahayag gudyan haldaw, kan bugtong mong aki sa mga nasyon, sa pagiya kan bituon, magkani kong itugot mo, na kaming nagmibid sa imo sa pagtubod, makaabot sagod sa pagbansay, sa kagayunan kan sa imong kalangkawan. Huli kay Jesucristong kagurangdad niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, pinapasabot sa to ang manunungod sa liwanag nin kagurangnan, na madatong sa tahaw kan kadikluman, asin ang sa iyang kamurawayan, magbabanaag sa bilod na katawohan. Sa tuyang hinanyugon ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Isaías. Bumangon ka, Jerusalem, asin lumiwanag. Duminatong na ang sa imong ilaw. Ang kamurawayan ning kagurangnan, minasirang sa imo. Minsan nga ni ang daga, natatahuban pa kan banggi. Ang mga banwaan natatahuban pa kan diklom. Sa imo, binatindog ang kagurangnan. Sa imo, minapahiling ang sa iyang kamurawayan. Ang mga banwaan, minadulok sa imong liwanag. Asin ang mga hade, sa imong nagliliwanag na banaag. Itingkalag mo ang sa imong mga mata sa palibot. Ang gabos nagtitiripon, asin nagdudurulok sa imo. Ang sa imong mga aking lalaki, hali sa harayo. Ang sa imong mga aking babae, dinadara sa mga takyag. Ini mahihiling mo, asin sa imong ikakaugma. Magsusupay sa kaugmahan, hulit ang kayamanan sa dagat, mapapasa imo, asin ang mga kayamanan sa banwaan, maabot sa imo. Maabot sa imo, dakol na mga kamelyo hali sa Midian, asin Efa. Ang gabo sa Seba madatong, magdadara ning bulawan asin kamangyan, asin maawit ning kaumawan sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sasambahon ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Sasambahon ka kagurangnan, kang gabos na banwaan. O Diyos, itao mo sa hadi ang kahatulan. Sa aki kan hadi ang sa imo katanusan. Ngani matanos na hatulan niya ang sa imong banwaan. Asin ang sa imong mga dukha, matanos na hatulan. Sasambahon ka kagurangnan, kang gabos na banwaan. Sa iyang mga aldaw, mamumurak ang katanusan, asin katuninungan. Sagkod sa sulnop na ang bulan. Maghadi siya puon sa dagat, sagkod sa daga. Puon sa dakulang salog, sagkod sa puronin daga. Sasambahon ka kagurangnan, kang gabos na banwaan. Mga hadi hali sa Tarsis, asin sa mga baybayon, magbayad ni buwis sa iya. Mga hadi sa Arabia asin Seba, madarang mga dulot sa iya. Sa atubang niya, gabos na hadi maluhod, gabos na banwaan, malingkod. Sasambahon ka kagurangnan, kang gabos na banwaan. Sa ikaduwang babasahon, sinasadol kita ni San Pablo, na huli sa balaog kan Espiritu, na utob ang panuga nin kaligtasan, huli kay Jesucristo. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso.
Sa paghuna ko, aram na nindo ang grasya na ipinaniwala ninyo sa kuya, mapadapit sa indo. Sa paagi ni sarong kapahayagan, ipinapamidbid sa ko ang misteryo na ipinaliwanag ko pa sa inda. Ang misteryong ini nangunyan ipinahayag sa tabang kan Espiritu, sa iyang mga banal na apostoles asin propeta. Kay itong panahon, dei ipinabidbid sa kiisay man ang misteryo na ang mga pagano, mga kapwa tagapagmana, mga kabtang minsarusan ng hawak, asin akoon sa sarusan ng panuga, ki Kristo Jesus, huli sa Ebanghelyo. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa to, sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Maugmang bareta anatod sa tuya, kan mga anghel na sa langit hale, namundag namunyanan sa tong paratubos, na si Kristo sa tong kagurangnan. La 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 la. Alleluia, alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu, Pagbasa kadibanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imong kagurangnan. Sa Jesus namudag sa Belen, Kanudea, kan panahon ni Hading si Herodes. Huli kay ni duminatong sa Jerusalem ang mga mago, hali sa sirangan as sinagapot. Sain namudag ang hadi kan mga Hudiyo, nailingmi ang pagsirang kan sa iyang bituon, asin kami napadigdi sa pagsamba sa iya. Pakadangog kay di kinabahan ang hading si Herodes, asin hinapot kung sa'y mamundag ang Mesiyas. Simbag ninda, sa Belen ni Judea, siring sa nasusurat, kan profeta, asin ika Belen daga ni Huda, ikabako ang pinakasadit ng banluaan sa Huda. Sa imo magikan ang leader, na iyon magiging pastor kan sa kuyang banluaan Israel. Hilom na pinapod ni Herodes ang mga mago, asin naraman sa sainda, kung kasuarin nagsirang ang bituon. Sinubol niya sinda, asin sinabihan, paduman kabo, asin hanapon nindo anoboy. Kung mako anindo, paisihon nindo ako. Takuman maduman, asin masamba sa iya. Sa sinabing ini kanhadi, nagralakaw sinda. Asin uyan bituon nahilininda sa sirangan, nanginginutan sa sainda, sagud na umuntog sa tangod, kan kinamumugtakan kanumboy. Kinaugmaninda na mahiling giraray an bituon. Paglaw ninda sa harong nako anuboy, kay iba si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda asin nagsamba, binuksan ang mga dara, asin nagdulot nin bulawan, kamangyan asin mira. Sa pangiturugan, pinatanidan sinda, day na magbalik kay Herodes. Kaya ibang dalan ang silyang inagihan pagpuli ninda sa saindang banwaan. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning po sa Indugabos mga tugang. Giraray, Happy Christmas and Merry New Year sa Indugabos. Gariba ko ng maugma ang New Year ngunyan. Magugma kita kan selebrasyon ta ngunyan na Domingo. Epifania kan sa tong kagurangnan. But sabihon, ipinahayag sa tuya, ipinamidbid sa bilog na banwaan,
sa gabos na nasyon, an maugmang paggamudag, kan pigahalat na para tubos. Dai itinago, dai isinadiri, alagad marhay na bareta, ipinahayag sa gabos na banwaan, nganing maraman kan bilog na kinaban, nan pigahalat na para tubos, an Mesiyas namundag na, siring kan pinanuga kan mga enot na panahon, na siya madatong sa satuya, itataw sa tuya ang katuninungan, siya ang liwanag sa kadikluman, ilaw na magbabanaag, asin taghade na kung sa'y maghahade, sa bilog sa gabos na mga nasyon. Ano ang mga bagay na ipinahayag sa tuya sa Ebanghelyo ngunyan, sa Epifania kan sa tong kagurangnan? Enot, may mga tao na naugma sa sayang pagkamudag. Pandua, may mga tao na kung sa'y naginguwa, nahanapon siya, day nauntok na kung sa'y bakusan ng tataramo na nadadangog. Alagad mismo, sinda maging testigo, mahiling kan sa indang mga mata, na ang panugang kaligtasan totoo, yauna namundag na. Ini ang tulungmago na ipinahayag sa Ebanghelyo, nagsakripisyo, nagbaklay, asin sa giya kan liwanag kan bituon, day napauntok na kung sain hanapon anong boy, an panugang kaligtasan. Asin labi pa kaiyan, day sana nagsakripisyo sa paghanap, alagad nagtao pa nin mga regalo. Regalo na bitbit ninda, regalo na kung sain maninigo, siring sa sarunghade, regalo na itinao ninda, ninhulita bilang hade, maninigo na tawan nin regalo. Ano ang mga bagay na ipinapayag sa satuya gunyan sa Ebanghelyo? Ano ang mga pangagyat para sa tuya? Ining sinisilibran niya itong solemnidad, kan Epifania, kan sa tuyang kagurangnan. Ding iba, enot, siring kaining tulungmago, nakitaman, ngunya na taon, hanapon ta ang mahal na Diyos. Ang bagong taon na ini, bagong taon nin pagbaklay. Sarong pagbaklay. Ngani na maging maray, asin maugma ang pagbaklay ta. Arugon ta ang giya na sinundan kaining tulungmago. Ang liwanag kan bituon, iyo ang naging giya kan pagbaklay ninda. Kunain ang liwanag, iyaon ang direksyon kan sa indang pagbaklay. Kunain ang liwanag, day untok na hinahanap ini, ninhuli ta aram ninda. Minsan dipisil asin harayo ang pagbaklay. Alagad aram ninda, na namamugtakan kan liwanag kan bituon, iyo ang kahulugan kan buhay ninda. Iyo ang liwanag kan buhay ninda. Iyo ang kaugmahan kan buhay ninda. Asin iyan ang kapanuan kan buhay ninda. Ini mismo ang pinapahayag sa buhay tagunyan, na ang kapanuan man, ang kaugmahan kan buhay ta, yaon sa liwanag na ipinahayag sa tuya sa Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Asin sa Diyos na day itinago, alagad sa Diyos na kung sain ipinahayag, siya Diyos na kung sain makukuha, siya Diyos na kung sain mahanap, siya Diyos na kung sain magiging liwanag, asin kaugmahan kan sa tuyang mga buhay. Sabi ng God ni Propeta Isaías, Kapitulo 55, versikulo 6, Seek the Lord while He may be found.
Call out to Him while He is near. Hanapon ta ang kagurangnan, tulit ta siya makukua. Mag-apod kita sa iyam, ninhulit ta siya baku harayo. Alagay sa Diyos na kung sain harani sa satuya. Kaya, lugod ini ang sarong bagay na maging giya sa pagbaklay ta gunyan na taon. Taon na regalo ni mahal na Diyos. Lugod ang liwanag ni Kristo sa iyang tataramon, iyo ang maging dalan, maging prinsipyo, maging filosofiya kan sa tuyang buhay. Nalugod siling kan sinabi niya, ako unta, I am the way, I am the truth, and I am the life. Ang sisay man na maghanap sa kuya, ang sisay man nakakahiling, ang sisay man na magtubod sa kuya, magkakaigwa kan buhay na daing kasaggoran. Dakul na mga bituon na minamaot kitang makua sa buhay ta. Dakul na mga bagay na minamaot kita na magtataoning kaugmahan para sa tuya. Dakulo na dalan na hinahanap kita pasiring sa kaugmahan ta. Pwedeng kwarta, pwedeng anuman na mga bagay na magliliwanag, magtatauning kaugmahan. Lugod, ang sarong dalan na napunta. Ang sarong pinaka-ilaw, asin liwanag na napunta. Deng iba, ang mahal na Diyos. Si Kristo na sa tuyang kagurangnan, na namundag para sa tuya. Ngani na mamundag man sa tuya, sa tuyang puso asin buhay, ang sa iyang karahayan, ang sa iyang paghamuot, asin ang sa iyang katuninungan. Minaabot ni Diyos na maging tawod na siring sa tuya, ngani na sa iyang pagkatawo, masabutan taman, na ang misteryo kan pagkatawo ta, ang karahayan asin kapanuan, kan pagkatawo ta, yaon sa persona, yaon sa tataramon, yaon kay Jesu Kristo na sa tuyang kagurangnan. An minaako sa iya, an minadangog kan sa iyang tataramon, an minaako kan sa iyang hawak, nagkakaigwa kan liwanag nin buhay. Ang tunay na liwanag na buhay, yaon sa ginigibot ang unyan, yaon sa banal na Eucharistia. Ang liwanag kan sa tuyang buhay, yaon sa tataramon ni Diyos na pinapahayag, asin pinapaliwanag. Ang liwanag kan sa tuyang buhay, yaon sa hawak ni Kristo na inaakuta sa banal na komunyon. Ang istar kan mga buhay ta, ang liwanag kan buhay ta, yaon sa Emmanuel, ang Diyos na uya sa tuya, ang ngaran niya Jesus, ninhulita siya matubos, asin siya ang liwanag kan sa tuyang mga buhay. Kaya magayon ngunyan na pagpuon kan bagong taon, sarong pagbaklay, sarong pag-agyat, arugon ta, ining tulugmago, ang giya kan buhay ninda, ang liwanag kan bituon, sa Jesu Kristo na sa tuyang kagurangnan. Labi pa kayan, daisa na nagbaklay, daisa na sinunod asin nahanap anumboy. Alagad ang pinakamagayon na gawi na ginibukan mga mago, ang regalo na itinao ninda. Dahil na nauntok na mahiling, alagad nagtaunin mga bagay na maninigo, mira, bulawan, asin insenso. Kita, anuman ang mga bagay na pwedeng irigalo ta sa sainda. Siring kaiding mga mago, itao ta ang bulawan kan sa tuyang pagkamot. Itao ta sa kagurangnan ang insenso kan sa tuyang pagumaw. Itao ta sa kagurangnan ang mga mira kan sa tuyang kapakumbabaan. Ini ang mga bagay na maninigo na iduluta sa hadi kan mga hadi. Ini ang mga bagay na maninigo na iduluta sa Diyos na nitawo.
Ini asin iba pang mga bagay na maninigo na iduluta sa iya. Kaya inilugod ang bitbita, inilugod ang daradarata, hasatuyang pagbaklay, sa pagiyakan bituon, an satuyang sarig asin hararog na pagtubod, an satuyang dusay na paggamot, an satuyang kapakumbabaan, bilang pagasamba sa satuyang hadi na namudag. Ini ang mga bagay na lugod itauta, ihirasta sa iya bilang satuyang mga hadi. Kaya hagadon ta sa kagurangnan, sa pagpuon kan satuyang pagbaklay, gunya na taon. Lugod, sa rusa ng bituon an mahiling ta, sa rusa ng liwanag an sunudun ta, liwanag na nagdadanay, si Kristo na satuyang kagurangnan, idusay taan satuyang buhay, bilog na hawak puso asing kalag, ninhuli ta kun siya makuata, siring kaiding tulungmago, sa pagtapos kan bakbaglay ta, an bunga baku kapagalan, baku kapurisawan, baku kagadanan, alagad sa pagbaklay ta, kun siya makuata, an bunga kaugmahan, katalingkasan, katulinungan, buhay na daing kasagkoran. Matindog na po kamo. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo, kan langit, asin kan daga, kan gabos nahiling, asin day nahiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namuda gikan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daily na lang. Saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nanitabo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaw din buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kay bakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapaburaway. Siya nagtaram sa paagi nin mga prophetas, asin sa saro, banal katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapayag ako din pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwatin magadan, asin kan buhay sa mabot na panahon. Amen. Amen. Mamibi kita sa manyato na yaon sa langit, pinahayag niya ang sayang bugtong na aki, liwanag nin mga banwaan, nganing angabos sa mga tao, maging mga aki ni Diyos, asin magkamit kan kamurawayan, kan sa iyang kadean. Himatea kami kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Ang simbahan na iyo ang tinugo na maghulit asin magdarakan mga tao kay Jesucristo para tubos nin kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Ang mga daipabunyag, ang mga daing pagtubod, na makuanin daan-dalan, ang katotoohan, asin ang buhay na iyo si Jesucristo. Hadi ng gabos na banwaan, mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Ang satuyang banwaan, na makautob kan sa iyang misyon, sa pagbalangibog kan pagtubo digdi sa satun rona,
mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. An mga misyonero, na an sa indang kapagalan asin kahigosan, pahalagahan asin tabangan, kan mga Katoliko sa bilog na kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Nakitang mga nagsusunod kay Kristo, makanood na magkasararo asin magkaminurootan, mamibi kita sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Diyos na makakamhan, danay an sa imong pagtabang sa buya. Nakikimahera kami, nan ilaw na sa imong tinalaga. Sa pagpahayag sa mga banwaan, magdiwanag sa inda. Tanganing tumubod, ikaantunay na Diyos. Asin sa imong sinugo, si Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Sa dagan aldaw nagsirang, aen siya o kalangitan. Asimbagan kabitonan, omoy sa Belen nagsiro, pinangaki sa dagaan Diyos, dai siyang masisirongan. Atop ka sa iyang higdan, ditoon sa kalangitan. Magpamibi ka mga tugang, taganingan sako, asin an sa indong atang. Maako manlugod kan Diyos samang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying hilinga, ang mga dulot kan sa imong simbahan. Nahuli ka ini bakun ng bulawan, insenso asin mira, ang dinudulot. Kundi sa pagi kay di man sa ng mga atang, pinapahayag dinudusay asin inaako sa Jesucristo, nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Itaas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutuong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan ding kasagkoran. Hulit ang hunyan, pinahayag mo kay Kristo, ang misteryo man sana kan sa mong kaligtasan, nganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpailing siya sa pagkatawo na magagadanon, binago mo kami sa kamuruwayan, kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaiba kan mga anggeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabus na langit ng hogbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamuruwayan. Deng tapos nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, alangit at sindaga, anukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kain
sa ngaran kan kaurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan panal, asin gabus na linalang, inataman mo, maninigong maglumaw sa imo. Hulita sa imong aki, sa mong kagurangnan, Heso Kristo. Sa bagsik asing kusog kan Espiritu Santo. Binubuhay asin pinapabanalmuan gabos. Asin de ka naguntog sa pagtipon kan banwaan para sa imo. Taganing pun sa pagsirang, sagud sa pagsunop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, kaganing mabindisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan iyo man salang Espiritu, nganing maging hawak asin dugo kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo, sa iyang pagbuot, sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagwakan tinapay asin pagpasalamat sa ibo, nagbindisyon, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako, kamugabos, asin magkakan kayni, taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwakan kalis, panukan bunga ning balagon, nagpasalamat siya, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaydi, taynian sa kuyang dugo, dugo kan bagong tipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaratan niya mo, ang pagkabuhay mo, liwat ipinapayag, sakod na ikamagdatong. Kaya kagurangnan kami nagrurumdum kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin makangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit, siriman kami naghahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat nagdulod sa ibo, kay ding buhay asin banal na sakripisyo. Lilingyan namimibi, andulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan osya, na sa pagsakripisyo kayan, minawot mong maulian buot, itugot mo kaming binabago, kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan malugod sarong hawak, asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming dahil sagud na dulot sa ibo, nganing kaibakan sa imo mga pinili, makamtanmian pamana, enot kaiba urog na palad na Birhen Maria, ina kan Diyos, si San Jose na sa iyang esposo, kaibakan sa imo mga santos apostoles, asin mamurawayo na martires, patin gabos sa mga santos, sa danay nindang pagsurog sa tubang mo, nagasarig kaming matabangan. Iding ostya kan samong pagkipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapausog manlugod kan katuninongan, asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan nagmabaklay sa daga, papagkanigong magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kaibakan sa imong surugoon si Francisco, sa mong Papa, asin kan sa mong obispo si Joel, kaibakan gabos na obispo,
asin gabos na klero, asin bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi an panuga kay ning pamilya, na binot mong makiatubang sa imo. Maugayo nama kay raking pagsararoas sa imo, an gabos mong aki, sa inmansindan nakawarak, an mga tugang niya mong gadan, asin gabos na nagpagayagaya sa imo, nagtalikod na sa panahon na idin, mabuot mong akuon sa imong kadean, nagalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano, sagud paman, kan sa imong kamurawayan, nahuli sa iya, winawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa paggasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Natugduan kan manakakaligtas sa tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Panalon ang ngaran mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagan, sining sa langit, ang sa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyahon yon, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyo. Asinaren kami pagdaraha sa sugon, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, nabimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tagaling kabing natabangan kan sa imong bagherak, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantan kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Ulita sa imuan kadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles katuninongan, winawalat ko sa indo. An sa kong katuninongan, tinataw ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magaburunyog, susuga sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda kan katuninongan. Peace be with you. Peace be with you.
Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya an kodero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi espiritual para sa komunyon. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa banal na misteryo, Diyos ko. Dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, maheherakon na Jesus. Tauan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Mauod kong espiritual na pagpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglini, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadaan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay, nasiblag sa imo, asin sa kahuri-hurihan mabuhay ako, sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Kung makita sa kagurangan, sa tuwang para tubos na mundag sa kinaban, ngunyan ang tunay na katuninongan, uminili sa tugabos halit sa kalangitan. Naglalakaw sa diklom ning kinaban, ngunyan ang kahiling kaliwanag ning katubos, ngunyan nagpaparabuhay ning kadikloman, nagpapanag na sa gabos ilaw ning kalangitan. Namumutanin gabos, ikan sa kuyang akin na magtutubos. Ngunyan alam, isinubol ka, kaning maibalik mindahan mo, ay napanan. Nagmumulmunin huli sa kadalihan, sa tuong karatubos na mundag sa sabsaban, ngunyan ang tunay
nakagtubos. Walay nin kagurang ng Diyos, namumutanin gapos, ikan sa kuyang akin na magtutubos. Manyan alaw, isiubol ka, nganing maibalik nindaan mo ay nabanal. Walay ning kagurang ng Diyos, namumutanin gapos, ikan sa kuyang akin na magtutubos. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, manginutan ka sa buya, danay asiminsan sain, sa pagikan langit nun na ilaw, taganing masabutan mi sa malinig na pag-isip, asin maako mi, sa maninigong pagmati ang misteryo, na binut mo kaming makisumaro, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Malud po sa pagpangadyi para sa rong pagbaklay kan sa tong simbahan na lokal. Uya kami sa tubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Mapamugta ka lugod sa muyang mga puso, ikan nasulong magiya sa mo. Tukduhan sa mo ang dalan na dapat ming agihan, asin kun paano niya mo iyan masundan. Kami mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na kami, magibunin anuman na bakong tama, hari pagtugot na ang kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salangdalan, umaka-impluensya sa mo sa mga salanggibo. Gikan sa imo, mapasamulugod ang pagkaburunyog, taganing sararo kaming magpaklay, pasiling sa buhay na ding kasagkoran. Asin day marayo sa dalan, nin katotohan, asin kun ano ang tama. Gabus ini hinahagad mi sa imo, nagtatrabaho sa lambang lugar, asin panahon, kasaro ka nama, asin kanaki, sa kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matuka po sa nagkapirang paisi. Enot po ang satuyang second collection, satuya pong tabang sa mga seminaryo kan satuyang diocese. Panduwa po, salamat sa mga donors ta, sponsors na kaaging simana, Anonymous 5,000, 3,000, duwang 2,000, apat na 1,700 pesos. Cristita Baldun, nagtaong 1,000 pesos. Matindog na po.
an kagurangnan mapasaydo. asin sa imong Idu espiritu. ko an mga payo, maghagad nin bendisyon. Kanalaki nin Diyos na nitawo, dinaw niyan kapangyarihan, kan kadikluman, asin kasalan. Pinanuon niyan alaw dadi, kan sa iyang kaburawayan. Haliyon lugod kan Diyos ang kadikluman, kan kasalan. Paliwanagan ang sa idong puso, sa kabanalan kan buhay. Amen. Pinadara kan Diyos ang sa iyang mga anghel sa mga pastor, nganing ibareta ang maugmang pagkamudag, kan sa tung paratubos. Panunya kamuning kaugmahan, gibuhon na mga pagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kanan tataramon na nitawo ang langit na kasaro sa daga, iwara sa lugod niya sa induan katiwasayan, asin karahayan kan buot, asin pakisumaro, sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Bindisinan kabo kan Diyos na makakamhan na dama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kabo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy New Year sa Indo kabos. Sarungumboy na mundag sa Belen. Hallelujah, hallelujah. Magugma, magugma o Jerusalem. Hallelujah, hallelujah. Magawitan, malinigan puso. Magawit sa kaugmahan. Mag-umaw, magugma sa kagurangnan na namundag sa kinaban. Mag-umaw, magugma sa kagurangnan na namundag sa kinaban.